akuluakulu achipani cha DPP muzikondana. Nkhondo zimene mukuchita zikupititsani ku opposition. Kumbukirani 5 years mu chipululu cha Tosa Alliance. Amene mukutuma zitsiru kumalimbana Mwanamveka muzitolere. Machola is one of the best minister. MCP inalephera kusesa chimanga zaka 5 koma yeyu anakwanisa mwezi umodzi. Potero inflation yamba kutsika. Zaka 5 takhala tikugwisa ntchito GDP ya ngongole. Tikayenda kuti GDP tikutanthauza ndalama zonse timagwisa ntchito pa chaka. Boma, a business, mabanja, ana asukulu and everything. Pa 26 trillion Caterpillar anali 23.6 trillion. Mwanamveka as Minister of Finance wachepesa ma treasury bill. Akufuna ngati dziko tisiye moyo wa ngongole. Ndiye palena sakuona ubwino umenewu. Ndi atumidwa ndi anthu ena anjiro kuti ayipise mbiri ya Mwanamveka. Komatu achedwa chifukwa zipatso za mkulu ameneyu zamba kuoneka kunjaku. Mwachitsanzo njala kulibe. Mukuona ngati inangotha basi. Ena akuti ayi mbamu government akudalira nsima. Okay, ngati zili zophweka sosisa inalephera bwanji zaka 5. Chimanga chimene chinali chodula. Koma lero anthu akumachinga akudya nsima katatu pa tsiku. Agalu nawonso akumagayira mbamu ziwiri kapena zitatu. Kodi munthu achakwera ungapereke nsima kwa galu? Zonsezi zachitika chifukwa cha nzeru za IPM ndi Joseph Mwanamveka. Tipempha akuluakulu ena achipani cha DPP khalani okondana. Musayambe kugenda miyala nyama yokuphaipa. 2019 mayina chimodzimodzi kumayipitsana mbiri. Mapeto ake anatola odusa chikwama. APM anagawa maudindo mwa dongosolo osapangirana jelasi ndi kumasiyira mipando ya ena. Chifukwa tikudziwa pali ena akufuna Minister of Finance ndi akutuma anthu ndi kumayipitsa mbiri ya Mwanamveka. Kumbukirani kuti amene mukuwatumawo sanafune kuti mulowe mboma. Amachita support ya Jibiru kuti profesa asembe chisankho. Si mathematics. Anyamata azikwaji. Ngakhale APM atawina pa 16 September, anthu amenewa anapanga press briefing kutsutsa zotsatira amene akuti DPP yabwera chisankho. Lero ndizomvetsa chisoni kuona akuluakulu ena aboma, ena minister for that matter, akwapanga sponsor kuti azimba ndi nduna za boma. Sosisa itagwesa kwacha ndi 44% kunalibe mademo. Fertilizer, chimanga, sugar and even mafuta zimasowa komanso zimadula. Sindinaone mademo kuyambira 2023 kuzafika 2025 pa 16 September mafuta masowa dziko. Kunali mizere paliponse. Zero wa sugar, zero wa mafuta, zero wa bikiri, zero wa madeya, ndiye kunali so zero wa chitezi. Kunalibe mademo. Anyamata azikwaja ali paliponse. Tikudabwa lero ATPP siwonse iyayi koma ATPP ena mukuchita sponsor Pile Malata Agape Khombe ndi anthu ena otero kuti azichita mademo kulimbana ndi Mwanamveka. Why? Kodi inuyo simunachirape 2019 munachoka mboma pa zifukwa zomwezi, and today you are doing the same things. Mwanamveka wathetsa njala, pitani kumudzi mukaone mukafunse anthu kuti bigila chimanga kuwa ndalama zingati. Choncho mitengo isika zosakalikisaso mitengo isika tiyesesa kuti chimanga chisike. Chifukwa tikuziwa kuti chimanga chikasika ni kuti inflation ikase kusika. Tionesesa kuti limene zichitike. Inu munthu ayachakwera Kuliongwe, kudowa, kunchisi, kunali njala. Sizinachitike kale lonse zimenezi. Kwa munthu ayachakwera anthu amalephera kugula bigili ya chimanga chifukwa china chokwera. And today Mwanamveka wangolowa kukhala Minister of Finance mothandiza ndi APM anasisa chimanga. From Nsanje to Chitipu nkhotakota tunchinji chimanga ndichotsika mtengo. Tionesesa kuti limene zichitike. So ndiwapempha Malawi anzanga amene mwezi chimanga kuti gulisani nthawi yake ndino kaya mmakonzekera kuti mugulisa kuboma
ife tikangoyamba kugawa chimanga sitigulaso chimanga kuli bwino ngati mufuna kugulisa pano pagulisani kuyene fara mwansangansanga ichigulise mukapanda kutero ndekuti mupanganawo malosses. Mera ndi kampani yoyima payoka imagwira ntchito without interference from executive and parliament. Ambiri sakudziwa kuti Mera ndi chani. Mera ndi kampani yogula mafuta kumayiko imagwira ntchito payoka without interference from executive and parliament. Unduna oyang'anira Mera ndi Minister of Energy akamakweza mafuta amagwisa ntchito automatic pricing mechanism. Ndetu kudabwa zisiru zina zake zachokera kwa MCP zikupasidwa ndalama ndi anthu a DPP akuluakulu for that matter. Akuna kuti ayi Mwanamveka apake resign wala kwa chani Mwanamveka akuti akweza mafuta. Kodi Mwanamveka Minister of Energy? The answer is no. Choyamba ndilongosole mphamvu za bungwe la Mera. Mera likutenga mphamvu zake yoyang'ana kuunikira ndi kupereka mtengo okhudzana ndi mafuta ndi mphamvu ndi zina zotero kuchokera mu Energy Regulation Act. Tili ndi lamulo lokhazikika limene bungwe la Mera linapatsidwa mphamvu kuti lizitha kuchita kauniuni wa mitengo ndi kutha kuvomereza mtengo umene anthu azigwirisa ntchito pogula zinthu zosiyana-siyana zokhudzana ndi mphamvu kapena mafuta. Kwa lero ndi kwa mafuta. Pochita izi bungwe la Mera limaonetsetsa kuti mtengowu ukhale ndithu omverera, osapweteka, koma oyenerera. Omverera, osapweteka, koma oyenerera. Oyenerera kumbali yanji? Oyenerera kuti pamene uli omverera mtengo umenewu ukhalenso mtengo onena kuti anthu amene amabweresa katunduyo kuchokera mayiko akutaliwo athenso kukwanisa kubweresa katundu uja. Chifukwa kukhala ndi mtengo omverera okha katundu palibe ndiye kuti munthu sitinamuthandize. Kapena kukhalanso ndi katundu amene sakugwirika ndiye kuti so even munthu wopanga business sitinamuthandize. Ndiye pa ntchito imeneyi imene bungwe la Mera ili nayo ntchito yawo ndikupanga no balance kuonesesa kuti ma interest ambali zonse akuyang'anidwa bwino. Munthu wogula ndi kugwirisa ntchito mafuta athe kukwanisa kutero, komanso munthu wobweretsa mafuta kuchokera mayiko akunja akutaliwo athenso kukwanisa kutero. Potero kuti dziko lathu lizitha kukhala ndi mafuta nthawi zonse. Balancing Act imeneyi ikuchitika mwa ma review ndanenaja kuti kauniuniyu amachitika mwezi uliwonse. Nde mwezi uno mwezi uwu wangothawu wa Marichi wachitika, koma kuchitika kwakukulu kwa mwezi uwu kusuntha kumene kwachitika kwadza kamba kavuto la nkhondo limene likuchitika ku Middle East. Chifukwa mukudziwa bwino mafuta amene timagwirisa ntchito amachokera madera kumene kuli nkhondoko pakadali pano. Nde kudera kumenekoko mafuta wachifukwa choti amayenda pa nyanja pali njira zake zimene amayendera. Njira yokhayo imene imatulusa mafuta kuchokera kumenekoko kubweretsa kwathu kuno kudera la Iran kumene kuchitikira nkhondoko kuli malo amene akumatcha kuti Strait of Hormuz. Ndikanjira ndithu kakhwawa kuti pali madzi ambirimbiri koma pali njira ndithu kuti kodutsira kwina ayi koma kodutsira ndi pamene popo. Stima zonse zapanyanja zonyamula katundu wathu kuphatikiza mafuta amenewa zimadutsira pamenepo. Koma chifukwa cha nkhondo imeneyi malo aja anatsekedwa. Eni ake akumaloko anatseka kuti palibe amene akudutsa. Ndipo bungwe lanu la Mera lakhali kufufuza kuyang'ana bwino kuti kodi pamalo pamene papa ndondomeko yake ikuyenda motani,
tsiku ndi tsiku timakhala tikutsatira nkhani za kumeneko. Pakadali pano malo amenewo akadali chitsekere, kotero kuti katundu sakudutsapo, kuphatikizapo mafuta sakudutsa. Tsopano ngati mafuta sakudutsa pamalopa, chimachitika ndi chani? Mafuta ngati sakudutsa choncho, chimene chimachitika ndi chonena kuti mafuta amene alipo ochepa mapoti kumene timatenga mafuta zimakhala kuti nthawi imene amatseka kuli mafuta ena ndi ena, komanso kuli anthu ena ali ndi njira zawo, mwina apeza mokambitsana, mwina ndi ali ndi mafuta amenewo chifukwa chonena kuti kwina kuja sakubwera, anthu amakanganirana tsopano chifukwa aliyense akufuna dziko lawo likhale ndi mafuta. Mukukanganirana mmene muja mtengo umapita patsogolo. Ukapita patsogolo choncho kukutanthauza kuti mukanyamulaso kuti muafikise kumene mukufika ngati kumudzi kuno, ndi kuti mafuta aja muafikisaso pa mtengo wokwera kwambiri. Komanso kupatula pamene popo mafutawo nthawi zambiri chifukwa chokuti akusowa, mumayenera mupange chotheka kuti ndalama zanu muzitha kukhala nazo zokwanira kuti pamene apezekepo muthe kuwatenga mafuta aja. Musachite kukhala mthumba kwa kuti mafuta apezeka ndi mukuthamanga ndalama palibe. Mafuta apezeka anthu ena ali ndi ndalama agula mafuta aja. Ndi chifukwa chake mitengo imayambano kuyang'anidwa kuti kodi mmene nyengo iyi ikuyendera, mmene nkhondo ikadali mkati, mmene mafuta akusowa, mmene akukanganirana, mmene mtengo ola iliyonse ukupita patsogolo, kodi munyengo ina mafuta azapezeka bwanji? So pa nthawi imeneyoyo mumafunika mutengeretu mafuta aja, mugule, muzisunga nkumanyamula pang'ono. Zimenezi zakhala zikuchitika, koma kuti zipitirire bwino mtengo ukuyenera ukhale omverera kumbali ya ogula, but komanso omverera kuti anzathu amene akubweretsa mafuta aja athe kubweretsa mdziko muno mosavutikira. Ndi chifukwa chake mtengo umenewo waunikidwa, makamaka pali petrol, jet A1 mafuta a ndege amenewa, diesel, ndingobwerezaso petrol, diesel, mafuta a ndege amene timati jet A1, ndi industrial kerosene, parafini. Ndi zimene zafufuzidwa ndikuziona kuti kauniuni wache mitengo yake mmene ikuyenderamo, chifukwa chokuti mitengo yo yapenga kumenekoko. Tikaphatikiza zonsezo kubweretsa phatikiza zonse zofunikira, misonkho, matranspoti, manyamulidwe osiyanasiyana, handling charges kuti mafuta awaziyezedwa azinyamulidwa pamakhala ma charges, zonsezo tikaziphatikiza zaonesa kuti pakuyenera kukhala kusintha. Nde kusintha ko bungwe lanu lamera chifukwa chakuti lili ndi ntchito yopanga balance, mtengo ukhale omverera komanso ukhale okwanisa kubweretsa katundu. Amakhala akupanga balance zimenezi nkuonesesa kuti ngakhale kusintha kuli kwakutali kwambiri, masinthidwe a mtengo wa papampu akhale moyenerera, mogwirizana ndi kuyang'ana pa chizungu timati ma average, kuti kuonesesa kuti mtengo usapweteke kwambiri Malawi, koma katundu yonso amene ali mafuta amene timagwiritsa ntchito athe kupezeka. Ndiye zonsezo azizukuta aziyang'ana apeza motere. Poyambirira ndiyamba ndi petrol ndi diesel. Petrol wasintha mtengo kuchokera
pa 4,965 kwacha kufika pa 6,672 kwacha. Kusintha kwake kuli 34%. Kuchokera pa mtengo umene unali wadzulo kufika pa mtengo wa lero, kusintha kwake kumeneko 34%. Diesel wasintha motere. Mtengo umene unalipo pa dzulo unali 4,945 kwacha. Tsopano mtengo kuyambira lero ndi 6,687 kwacha. Kusintha kwake ndi 35%. Mtengo mmene tanenera wayamba kale kugwira ntchito kuyambira lero. Mafuta a ndege komanso ndilo kusoli ndisanapitirire kuti kusintha kumeneku kutachulapo mapesenti, kuti kusintha kwake ndi 34, kusintha kwake ndi 35. Mapesenteji awawo akubwera chifukwa chonena kuti zinthu zonsezo zikaunikidwa tili ndi njira imene timati automatic pricing mechanism, imene ndi ndondomeko yokhazikika imene kusintha kwa zinthu kuja kukayikidwa mu ndondomeko imeneyi kumaonetsa kuti kusintha kwa mtengo kukuyenera kukhala motere. Kotero kuti chiganizo cha mera chimatsogozedwa ndi njira imeneyoyo polingalira ndi kusintha kumene kwasintha kumene talongosola kuja. Panopa kusintha kwakukulu kwabwera chifukwa cha mitengo ndi kusowa kwa mafuta chifukwa cha nkhondo ija. Jet A1 awa ndi mafuta a ndege. Mafuta a ndege kusintha mitengo ya pa international kunali kwakukulu zedi. Tikaphatikiza kusintha kumeneko mwachitsanzo ndingakupatsireni mafigala motere kuti kuyambira mtengo oyamba wa January kuzafika March, masinthidwe ache pa mtengo ogulira katundu kumene amachokerako wasintha ndi 108.77%. Ameneyo ndi Jet A1 mafuta a ndege. Kusintha kwa mtengo umene umagulidwa mafuta kumeneko tisanafike nawo kwathu kuno. Ndiye tikaphatikiza zonse misonkho ndi zina zotero zimene tanena zochitika zonse zokhudzana ndi kabweresedwe ka mafuta zonse zikaphatikizidwa, bungwe lanu litayang'ana mukauniuni wake molingana ndi ndondomeko ya automatic pricing mechanism, kusintha kwa mtengo kuli motere. Pa Kamuzu International Airport mtengo wakale unali 3,046 kwacha. 3,046 kwacha. Tsopano mtengo watsopano ndi 5,439 kwacha. Kuyimirira kusuntha kwa 79%. Mmene ndanenera kuti pamakhala ma average nkuonesesa kuti tizidusa tosiyana tikaphatikizidwa tikubweretsa kusintha kotani. 79% ndiko kusuntha kwa mtengo wa mafuta a ndege pa Kamuzu International Airport. Kusuntha kwa mafuta a ndege pa Bakili Muluzi International Airport ku Blantyre kuli motere. Mtengo wakale 2,993 kwacha. Mtengo watsopano 5,423 kwacha. Kusintha kumeneku mu percentage ndi 81%. Kuchoka pa mtengo wa dzulo kufika mtengo wa lero. Industrial kerosene, paraffin amene anzathu ogwira ntchito zosiyana amagwirisa ntchito, kusuntha kwake
mtengo pa dziko lonse umene timatengera parafini kumenekoko wasuntha mochuluka zedi, anasuntha ndi 101% kuchokera pa mtengo umene unalipo padzana kuzafika mu Marichi muno. Kusuntha kwake ku international market kunali motero. Titayang'ana ngati bungwe la Mera imene ntchito yake imagwira ndi bodi ya Mera pa mtengo umenewu mu automatic pricing mechanism, atayang'ana ma average wonse apeza kuti mtengowo ukusuntha ndi 82% pa pampu. Choncho kerosene, industrial kerosene amene ali paraffin akusuntha motere kuchoka pa 3,200 kufika pa 5,824 kwacha. Kumenewo ni mtengo wa paraffin. Ndimafuna nditsindike mawawa tanena pano kuti kusintha ukuku kwachitika chifukwa cha nkhondo imeneyi, kwa kukulukulu chifukwa cha nkhondo imeneyi. Mene ninanenera poyamba kuti mtengo wathu wa mu January unakhazikika ndithu, tinalengezaso mu Marichi mu mtengo kupitirira, koma nkhondo ndi ngozi, palibe amene amakonzekera nkhondo, palibe amene amakonzekera ngozi. Zagwera anzathu ena koma zatikhudza ife. Choncho unali udindo wa bungwe la Mera kuonetsetsa kuti mafutawo adzipezeka komanso mtengo ukhale omverera, zonsezi zipitirire kuyenda bwino, chifukwa kusowa kwa mafuta kumaononga ntchito zambiri zachitukuko. Mayendedwe amayima, maofesi amasiya kugwira ntchito, anthu kuthamangathamanga kuyang'ana mafuta. Maleve amene amabwera chifukwa cha mafuta amakhala kuti asiyika olo achepa, misewu nipitirira kuonongeka osakonzeka, kulumikizika kwa magetsi monga ndi ntchito za malepo m'midzi kuima, chifukwa chonena kuti mafuta sakupezeka, chifukwa leve imapezeka mafuta akapezeka. So kuonetsetsa kuti dziko lili ndi mafuta okwanira, petrol makamaka kuti anthu aziyendera, diesel makamaka chifukwa chakuti economy iziyenda bwino, ma projects, ndege ziziyenda bwino, jet A1, mafuta awazipitirira kuyenda bwino. Mtengo ukuyenera ukhale pa chizungu chake amati cost reflective. Uzikhala ndithu okuti munthu akachita invest azikhala ndi zifukwa zopitirira kuti akhale ndi investment, azithaso kukhala ndi ka profit kake molingana ndi business yake, komanso ogula azithaso kukhala ndi danga logula. Koma mitengo yonseyi yasinthidwayi chifukwa choti yadza kwa kukulukulu chifukwa cha nkhondo imeneyi. Tinenetse pano kuti ndi ya temporary stretch imeneyi, sikuti mtengo wonse, koma tikunena kukweza uku ndi kwa temporary. Tikunena temporary chifukwa chani? Temporary kutanthauza kuti kakwezedwe kamene kachitika panopa posayerekeza mbuyomu, chifukwa mbuyomu tinanena zifukwa zake. Kakwezedwe kapanopa kanthawi iyi kamwezi uwu kamba ka nkhondo imeneyi, ndikonena kuti kakhala munyengo imene tikugula mafuta odula amenewa. Zinthu zikangosintha tonse tichitira umboni kuti kunjaku nkhondo yatha, ndiye bungwe lija lanu la Mera lizipitirirabe kupanga kuyang'ana kundi kupanga kauniuni. Mwezi uliwonse mmene ndanenera timapanga kauniuni sitimasiya. Kuli nkhondo kulibe nkhondo kulibe chani, kauniuni timapitirizabe. Mwezi omwewu, mwezi ukubwera wina uti zingopitiriza. Pamene papezeka danga kuti mitengo yamba kutsika, amalawinso amva kuchokera ku bungwe la Mera, kuchokera mukauniuni wawo muja kuti apanga ziganizo zoyenerera monga mwa nthawi zonse, kuonetsetsa kuti mtengo uja usapitirire kukhala pamalo
pamene tonse sitingasangalale nawo, chifukwa palibe amene amasangalala ndi mtengo okwera. Izi zikungochitika chifukwa chonena kuti pa nthawi ino tikuyenera timvetsetse kuti mafutawo tikuwafuna andikupezeka kwake ndikokhako kuti tizikhala ndi mtengo oyenerera. Choncho ndi mawu awa ndinene kuti zikomo kwambiri chifukwa chondimvetsera. Zikomo kwambiri.